Bismillahir Rahmanir Rahim. Tóile añára giyé de dórosor mazé fail hare hoó yían sinno goijjí. Fail hoóde uwá simoré, ze simor agottún feél óibo, yá cíbe feél óibo. Hé feél adde hé cíba feél, e sim híbar torof esnad gorá zaibou kaem ónor torikar uore. Kaem ówa dui surot, sáder óibo yá sáder noóibo. E simottún feéllán sáder óibo yá e simottún feéllán sáder noóibo. Doroba Zaidun, Zaide maijjé. Tóile maragán hattú niyóille de, Zaidottú niyóille de, Zaidottú sáder óiye de hoó zaibou. Te híndilla ki asé? Mata Zaidun, Zaid mori giyói. Tóile mora ziyán asé yían Zaidottú no sáder noóiyo. Hé etebare Zaide honó morar ham honó Zaide goijjé de noó. Yían Allar torfóttu hókum óiye mori giyói de. Azraile foran loi giyói de. Ham honó moutor ham honó Zaide goilló de noó. Etebare íbare sáder hoó no zaibou. Híbare kaem hoó zaibou de. Híbare kaem yían hoó zaibou. Mane kaemor dui surot de. Tóile húlasa, añára zodi Ruáingga hotár mazé baiththá gorí buzí de óile, hammán goróinna asé de, feéllanóre ze goré, hítare fail hoiyum de re. Tóile añára, mane híte lekér en hoilé kataba. Kataba hoódde héçe zomir húwa uggúa asé yá, híte leikké. Yaktubu, lekíbo, lekér, leké, mane uktub, tui lek, ére tui hoódde íba faila. Yáni ham goróinna zibá asé íba fail. Toi ére keén hoiyé, isimor age aibó hoiyé no, tóile feél adde cíba feél age tákibo. Tóile feél adde cíba feél age no tákile, éilla isim uggúa aiccé de óile, híbare fail hoói no faijjum añára. Uwá isim, ze isim agottú feél adde cíba feél táa foribó. Tóile feél adde cíba feélor esnad. Esnad mani feél adde cíba feél ziyán hoóir, híyan isimmolla hoó zadde no foribó. Ze hotágan añára hoóir, yían feéla. Zalla hoóir uwá, íte faila. Tóile Zaide maijjé hoóidde re, mara yían halla hoóidde, Zaidolla hoóidde. Toi zar babot hoóir uwá, híte faila. Kaannahu kiyór dhoil? Musnod adde musnod ilair dhoil. Kiyólla feél hoóde íba musnod uwá, fail hoóde íba musnod ilai. Musnod hoóde ze hotágan hoó zar. Musnod ilai hoóde zalla hoó za. Tóile zorob fán halla hoó zadde, Zaidolla hoó zadde. Toi zorob yían halloi kaim ódde, Zaid loiyóre. Moóto Zaid loi kaim ódde. Etar kaim hoó zadde inore. Tóile buzí faillám. Amar taiyóre mofule bi. Mofule bi hoóde uwá isimoré, ze isimor uore failor feéllan waki ó. Doroba Zaidun Amron. Zaide maijjé Amroré. Toi Zaidor mara hoóde yían zoroba feél, Zaidun fail. Toi failor feél hone zorob fán. Mane ham goróinnar ham honnán zorob fán. Toi failor feéllan zorob fán. Amror uore ki óiye? Waki óiye. Mara yían hone, mara hone háiye de, Amre háiye de. Etebare failor feéllan zar uore waki ó, e isim híbare ki hoiyum de? Moful bih. Tóile Ruáingga hotá mazé siná foillé, re hoiyóre mana aiyé de, ín beggún mofule bih. Toi mofule bih ín cúde isim ói faribó, zomir ói faribó. Zomire monsube muttasil añára foijjí de, ya, na, ka, kuma, kum, hu, huma, hum, ha, huma, hunna, hín zodi feéle mutaaddir baade ailé mofule bih hoiyé, feéle lazimir baade ailé mofule fi hoiyé. Toi zorobtuhu, aññí maijjí, hu, hítare, yá re aiccé né, aiccé. Tó zaro feél, tu zomir fail, hu moful, hu zomir mofule bi. Tui yiáno buzí faillám. Cúdu hono madi loi hotá nái ya. Tui mar hítare, re hoine idribhu. Tui mar hítare. Hítare no maris. La tadribhu. No maris hítare. Añí hámaka loiyum yíanore. Mane, añí hámaka loiyum yíanore. Akhada ya'khuzu mane ki? Akhada ya'khuzu, lon. Tóile hámaka loiyum hoile akhuzu. Mane, ya'khuzu, akhuzu, la akhuzanna, la akhuzannahu. La akhuzanna hoóde lam takid, ba takid. La akhuzanna, bade hu godi. Hámaka loiyum añí yíanore, la akhuzannahu, en hoiyum. La ajidannahu, añí yíanore hámaka faiyum. Tó hulasa, re hoóde torjama ibá aile, añára mofule bi hoibálla añára hono cúba nái. Dui lombor ki hoiyé? Mofule mutlok. Mofule mutlok hoóde ó mosdorore, ze mosdorgó feélor baade aibó. Cúde feél noó ya, feélor baade aibó, yá cibá feélor baade aibó. Feélor baade, yá cibá feélor baade aibó. E mosdor híba, hé feélor ham maana óibo mani, hé feélor maana ammar óibo de. Hé feélor babottú óibo héen noó ya, hé feélor maana ammar óibo. Tóile qumtu qiyaman. Tó qumtu qiyaman hoódde re, qiyaman ibá mosdor. Har baade aiccé? Qum feélor baade aiccé. Tóile qiyamanor maana loi, qumor maana loi eddilla óiye tó, eddilla óiye. Tóile mosdoror maana loire, feélor maana loire córik tákibo. Héilla lofzó bodoli faribó, maana ek óile óiye. Héilla añára qa'adtu julusan. Mofule mutlok hoiyum kiyá? Julusan mosdor. Tóile mofule mutlok hoile hámaka mosdor ówa foribó, hámaka mosdor ówa foribó. Tó feélor baade ówa foribó, noóile cibá feélor baade ówa foribó. Tó héilla añára en hoiyum, daribun darban, daribun darban. Tó daribun darban hoile, darban ibá har baade aiccé? Daribun cibá feélor baade aiccé. Cibá feélor baade aiccé. Tó darbanor maana loire, daribun cibá feélor maana loi ki? Eddilla ówa. Tó héilla añára dekí dile mofule mutlok hoiyum. Tó mofule mutlokor maana zodi añára Ruáingga hotá mazé sáf gorí goittó mone hoódde óile cúndor gorí maron. Darabtuhu darban, añí hítare bála gorí maijjí. Mane, añí hítare bála gorí deikkí. Ra'aituhu ru'yatan. Ra'aituhu ru'yatan. Añí hítare bála gorí deikkí. Añí bála gorí leikkí. Katabtu kitaban. Kitabatan. Bála gorí añí ki goijjí? Leikkí. Tóile híte bála gorí gúm giyé, híte bála gorí gúm giyé. Tó nama nauman, nama nauman. Mane, híte gúm giyé, gúm zon. Maana uzu tuli nile. Nama, híte gúm giyé, gúm zon. Híte gúm zaibo, gúm zon. Yanumu nauman. Yáni híte bála gorí gúm zaibo. Tóile en hoón foribó, yanumu nauman jayyidan. En hoón foribó. Tóile mofule mutlok hoóde ibá maani kiyólla aiyé? Takidolla aiyé, kisim boyan goittó aiyé, héndilla ki adatolla aiyé. Ar uggwá mofule ki asé? Fi asé ya. Inor torkib de zanim añára de, kum feél, tu zomir fail, qiyaman mofule bi, mofule mutlok. Feél fail, mofule mutlok mili jumla feéliya. Endilla torkib goijjum deri. Ar uggwá mofule fi asé. Añára mofule fi re kengóri siniyum de, baiththá mare. Mofule bi de sini farir. Ruáingga hotá mazé re hoiyóre maana aile, híbare mofule bi hoité añárattú honó dhor nái. Tóile ya mofule mutlokore to sinno gorí faijjí, ibá to uggwá mosdor. Mofule mutlok de uggwá mosdor. Mosdor uggwá feél asé, cibá feélor baade aibó deri. Te feél asé, cibá feélor baade aibó, ar mosdor maana loi feél asé, cibá feélor maana eddilla óibo. Te añára yián sinno gorí faijjum, alamot asé. Ya mofule fi re kengóri siniyum añára? Mofule fi, ín beggún feélor baade aibó diya, feél adde cibá feélor baade aibó diya. Añára zorfe zaman foijjí, zorfe makan foijjí, zaman mane thaim eri, mane thaim mane ki rait, din, 1 gónta, 2 gónta, mac, cáhar asé, laila, nahar, sona, bosór asé, dahar, in thaim ókkol. Zaga asé, zaga zorfe makan, mosóit asé, gór asé, gari asé, zere tuñí boi faro eriya, in zorfe makan eriya. Tóile zorfe makan asé, zorfe zoman asé. In zodi feélor baade aiccé dé óile, hámaka hínor mofule fi hoó felaiyum añára. Mofule fi hoó felaiyum. Hono cubát dé nái, dhorat no foribó, mofule fi hoó felaiyum. Tóile mofule fi hoó de, uwa ismo zoman ade, uwa ismo makanor nam hoó de korot. Zorfe zoman ade, zorfe makan zin asé mofule fi. Mane, zere, jisme, ze mofule fi mare, ze zorfe zoman mare, ze zorfe makan mare, feéllan waki óiye. Tóile mofule fi hoó de uwa ismo zoman ade, uwa ismo makan. Ze ismo zoman ade, ze ismo makan mare agottú uggwá feél asé de íba wakiya óiye, sai tóile. Sumtu yaumal jumuati. Añí ruza raikkí jumar din. Te añár ruza rakágan hoóñtte óiye de, cúkkubar din óiye de re. Tóile yaumal jumua, jumar din hoó de íba zorfe zoman no né, din no né, thaim no né, okto no né, okto hoó de zomanare okto hoó de re. Tóile jumar din sumtu zekkán ki ruza raká asé, yían hoóñtte óiye de, cúkkubar din óiye de. Tóile feéle mozkur uggwá, sumtu zibá age feél uggwá zikir goijjó, feéle mozkur mani, zorfe zoman ade zorfe makanor agottú uggwá feél asé de, híbare hoó de feél mozkur, zikir gorá giyé de feél. E zikir gorá giyé de feélor managan, e thaim yíanor mare ki óiye? Waki óiye, thaim yíanor mare mokorror óiye, thaim yíanor mare foida óiye. Te ruza raká hoóñtte óiye de, cúkkubar din óiye de. Te kúlasa, feéle lazimi ók, feéle mutaaddi ók, mani asóli feél ók, cibá feél ók, híbar baade zodi zorfe zoman ade zorfe makan aiccé dé óile añára híbar mofule fi hámaka hoiyum. Tóile sumtu yaumal jumuati, sum feél, tu zomir fael, uzor akóinna duwa. Yauma muzaf, jumuati muzaf ilai, muzaf ade muzaf ilai mili mofule fi. Tóile yauma zobor kalla óiye mofule fi de tolla. Añí jumar din ruza raikkí. Yá mofule fi zoman ki mesal? Jalastu khalfaka, añí boiccí de tor fisóttu. Tor fisóttu hoó de yían zorfe makan náki zorfe zoman? Zorfe makan. Makan óile ekká gaire mahadud diri, címa sára diri. Tor fise, tor fise hoó de yían gura, tor fisóttun ekkuare fummikká, mohóttu fummikká boiccó za, fusimikká mudi boiccó za. Fummikká ziyán asé tor fis no né. Fummikká yían ekkuare bilurú de, hé duniya zai foóñsi faribó. Héddur lamba yá, yían gair mahadud. Mosót hoiyós, yían de mahadud. Zorfe makan, mahadud. Ettóra mosót asé eriya. Gari hoiyós, garit boiccí, gari ettóra asé ettóra. Zorfe zoman mahadud, gair mahadud. Hílla zorfe makan, mahadud, gair mahadud, hílla asé. Toi jalastu khalfaka, añí boiccí de tor fisóttun. Jalastu amamaka, añí boiccí de tor muúntun. Jalastu yaminaka, shimalaka, fawqaka, tahtaka, yasaraka. Hílla beggún di farir. Tóile kúlasa, mofule fi hoó de uwa ismo zoman ade uwa ismo makan. Ze zoman mare, ze zaga mare, zikir gorá giyé de feéllan ki waki óibo. Híbar hoó de mofule fi. Toi añárattú Ruáingga hotá mare cúndor gorí zana foredde óile zomana, zomana fa giyé. Mani lailun, lailan, naharan, yauman, okton, zomana. Sanatan, shahran, yaumal juma, yaumal sabt, yaumal ithnain, yaumal sulasa. Zedún niki thaim ókkol asé eriya, shahran asé, shahran beci mani Rabiul Awwal, Rabiul Sani, zedún niki nam ókkol, zomana ókkol asé, hílla zaga hoilé beci zaga nái niya, hílla zodi hín zodi feéle baade aiccé dé óile, añárattú mofule fi hoibar honó cúba nái, goddari gorí hoilé jum, honó dhor nái. Macállah. تو جلست خلفک، میں تیرے پیچھے بیٹھا، یہ مفعول به مکان کی مثال ہے۔ Yían mofúl bihi kiyór mesal? Makanor mesal. Añára yar age zorfe zaman, zorfe makan ín fori felaiyí. Thík asé. Tóile taarif goijjón de mofúl bihi óde uwá isme zaman, uwá isme makanor nam, ze isme zaman ar de ze isme makanor mazé fele musrgan wakiya óibo. Ar uggwá bóle mofúle maá. Mofúle maá hare hoó? Mofúle maá uwá isim hé, uwá isimoré hoiyúm, ju, ze isim ma, uwá bamana maá. E uwar baade óibo isim ma, e uwar gua, uwá maar maana táibo. Tóile uwar maana hokkán asé? Uwá mani ar, endilla asé ya. Zaidun wa kitabun, kolomun wa kitabun, kolom ar kitab. Tóile uwar maana ki? Ar. Uwar maana arekkán asé de fuáñre. Zaidun wa kitaban. Zaid hoó de kitabor fuáñti. Mane Ahamadu wa aban. Ahamad bafor fuáñti. Kaannahu ki hoiban? Zaidun ma'a abin, ma'a abun, ma'a abin, bafor fuáñti. Wal khashbati, mane gas loiyóre, ma'al khashbati, gas loiyóre. Hoó de aññí giyé de, mani aññí boiccí de, añár fuáñijjar fuáñti. Jalastu ma'a sadiqi. Jalastu ma'a sadiqi. Tóile yián uwa do, uwar mane ma'a ekkán asé uwa. Jalastu wa sadiqi. Aññí boiccí de añár fuáñijjar fuáñti. Tói uwattún kiyór maana ekkán asé? Ma'a fuáñtir maana ekkán asé. Urdu ma saat hén hoó de ri. Saat, saat. Tóile mofúle maá hoó de uwá isimoré, ze isim ma uwar baade óibo, ze honó uwar baade óile óibo né? Noóibo. Uwar baade óibo, ze uwa maar maanat. Tañára ibar mofúle maá hoiyúm de. Tóile mofúle maá uwá isim hé, jo uwa bamana maá ke baad mozkur ho, mofúle maá hoó de uwá isimoré, ze uwa maar maanat asé de, híyar baade óibo, baade zihir gorá giyé de noóibo, zihir gorá giyé de eriya, lekkí de eriya. Uwá isim, ze isimoré uwa, ze uwa maar maanat asé, híyar baade lekkí. اور فاعل یا مفعول کے ساتھ فعل میں شریک ہو، شریک و مصاحب ہو۔ Fail loi yáto mofúl loiyóre hammanor mazé córik óibo, hammanor mazé fuáñijja óibo. Mesal saiyala. Ja'al bardu wal jubbati. Thánda aiccí de zubbar fuáñti. Thánda har fuáñti aiccí de? Zubbar fuáñti. Wal jubbati hoó de jubbati ibá isim to. Isim ibá har baade aiccé? Uwar baade aiccé. Wal jubbati uwar baade aiccé. Uwa ibá har maanat? Maár maanat. Maár maanat. Tóile mofúle maá hoó de uwá isimoré, ze isim ma uwar baade aibó, ze uwa maar maanat. Te wal jubbati, jubbati ibá isim ibá uwar baade aiccé, uwa ibá maar maanat, to zubbar fuáñre. Arekkán ki hoiyé? Fail loiyóre, zibá uwar baade aiccé, híba loiyóre feelor mazé córik óibo sai. Tóile thánda aiccé hoó de thánda ibá faila, ja'a feel, al bardu faila. Thánda aiccé, fuáñti fuáñti hone aiccé? Zubba aiccé. Mane beénottún giyattún córik háiye, kumpaniye, añárar decór mazé cíkkal ailé mottor gorom baze, gorom baze ókkol ki asé, thal ókkol aiyíbo, cíkkal fuáñti fuáñti aiyé de. Hóran ma nuaiyí. Tóile ere bardu fail asé diya, fail zeéñtte aiccé, zubba héeñtte aiccé. Tó añáre wal jubbati zibá asé mofúle maá, híte loiyóre, bardu loiyóre, córik asé to, fuáñijja asé, fuáñijja asé. Hílla mofúl loiyóre fuáñijja faribó. Mane, kafaka, kafaka wa Zaidan en hoi. Kafaka wa Zaidan. Tottú kafi Zaidor fúañti. Honikka zata hoór, tottú kafi óibo Zaidor fúañti. Te kafaka wa Zaidan, kafaka wa Zaidan, wa Zaidan hoóidde war ba, isimma war bade aiccí, ze wawa mar maanat tóile ibá mofúle maáya. Toi kafi mare ki loi kafi óiye? Kafaka hoiyóre ka mofúle bi asé diya, e mofúle bi tuloiyóre Zaid loi reki de kafi. Te kafi mare duizon córik óiye, mofúle bi loiyóre, e mofúle ma loi ki óiye, córik óiye. Tóile yáto fail loi córik óibo, mofúle ma ibá, feél lanor mare, feél lanor mare córik óibo de, feél, mani fail, fail lanor mare ze feél, mofúle ma aró hé feél eri. Hé feél mani haumma fuaijja diri. Tiyai mofúle bi loiyóre, mofúle ma loi ki óiye, córik óiye de mesal, kafaka wa Zaidan engori fúrai giyé. Tóile húlasa, mofúle ma hoóde uwa isimore, ze isimma war baade óibo, ze wawa mar maanat, héngori fúrai giyé. Ar ekkán ki hoiyé, e fail loiyóre, mofúle ma asé de íba loiyóre, feélor mare córik óibo. Yáto mofúl loiyóre, mofúle bi ók, mofúle fi ók, mani ze honó mofúl eriya, hás gorí mofúle bi eriya. E mofúle bi loiyóre, mofúle ma loiyóre, feélor mare ki óibo? Córik óibo. E hotá buzí faillám. Añára saidde óile mesal beci gorí di faijjum. Keéngorí diyum de. Mane, aññí boiccí de Zaidor fúañre. Jalastu wa Zaidan. Jalastu wa Zaidan. Mofúl nosób ówa foredde. Ere wal jubbati nosób óiye. Ibá ki hísabe? Jama muannas, mani jama muannas salim hísabe zer óiye de. Zobor zaga zer óiye de. Yián buzí faillám. Tóile mesal de beci diya aijjum aró. Ya mofúl lahu sai. Mofúl lahu hoóde uwa isimore, ze isimma feéle mozkuror sóob de yíanor uore dilalat goríbo. Maf'ul lahu wo isim hai jo fe'le mazkur ke sabab por dalalot kore. Ekkán sai. Ekkán asé sóbob, ar ekkán ki faiyí? Musabbab. Sóbob adde musabbab. Mesal sai age. Zarabtuhu, aññí maijjí hítare. Zaraba fe'el, tu fail, hu kalla maf'ule bihi. Aññí maijjí hítare ta'diban, adob dibálla, adob cíkaibálla. Tóile húlasa, maf'ulul lahu mare zibá ni maf'ul lahu bonibó, íba de mosdor óibo. Mosdoror húsnolla bóli fe'el loi ana za dua. E mosdor óibo, e mosdor híanore faibálla, mosdor híanore hásil goríbálla bóli agottú uggúa fe'el ana za de. Kiyá? Aññí aiccí de maribálla. Ji'tu darban. Ji'tu darban. Tóile añár aá kiyólla óiye de? Darban. Maribálla. Maralla. Tóile fe'le mozkuror sóbobore dilalat gorér. Añár mara, aññí aiccí de kiyólla? Maribálla. Ji'tu darban. Tóile maf'ulul lahu de uwa isimore, ze isimma fe'le mozkuror sóbob bonibó. Húlasa, fe'le mozkur ki bonibó? Sóbob bonibó. Tóile sóbob fa gile musabbab fa za de. Tóile adob diya ziyán asé yían sóbob. Adob dibálla bóli aññí ki goijjí de? Maijjí de. Tóile yá darabtuhu ta'diban. Tó húlasa Ruáingga tán buzíle, e mosdor óibo, mosdor híba kiyólla aiccí de? Fe'le mozkuror húsnolla aiccí de. Maf'ulul lahu de uwa isimore, ze isimma fe'le mozkuror sóbob de yíanor uore dilalat goríbo. Tóile fe'el lan tóile musabbab, mosdor goi ki óiye? Sóbob eri. Tará mesal diyum de, aññí aiccí de maribálla. E añár Ruáingga tán balla ziyán asé yían aibó diya. Eén hoiyé ziyán de, darabtuhu li ta'dibin, li ta'dibi. Aññí aiccí de maribálla. Aññí aiccí de hotá hoibálla. Darabtu, yani ji'tu kalaman, ji'tu takliman. Aññí hotá hoibálla aiccí de. Aññí saibálla aiccí de. Ji'tu ru'yatan, ji'tu ru'yatan. Aññí aiccí de saibálla. Jitu li ru'yatin héen hoi faribá. Héen hoilé mafúl mutlok, mafúl lahu no tákdiri. Mani mafúl li ajlihi eriya. Ziyánor sóbobe feellán gorá giyé eriya. Ziyánor sóbobe ki gorá giyé de? Feellán gorá giyé de. Mafúl lahulla bóliyore feellán gorá za de. Mafúl lahulla bóli feellán gorá za de. Tará eilla mesal, mogor uán kéyal gorá foribó, mafúl lahu hoóde mosdor óibo, oinno kessú no fare. Tóile mafúl mutlok ki ó? Mosdor. Mafúl lahu, mafúl mutlok mosdor óile, kintu mosdor híyar maána loiyóre, feéle maána loi dhilla ówa foribó, ek maána ówa foribó. Kintu mafúl lahut kalla, mosdor óileyo, iye mosdor óibo, kintu mosdor agottú ze feél asé, feéle maána loi ki ówa no fore, e dhilla ówa no fore. Tíyan añára forok gorí faijjum. Aññí boiccí de háiballa, jalastu aklan. Jalastu aklan. Aññí toré dhaikki de boibálla. Tóile nadaituka julusan. Nadaituka julusan. Aññí toré dhaikki de boibálla. Lil julusi hoó no foribó. Tóile zedún mosdorottú añára lam uggúa maházuf mani fari de éilla maána goródde óile híya beggún mafúle lahu. Yián kéyal goillám. Te húlasa yá buzí failam de, mafúl lahu hoóde uwá isimoré, ze isimma feéle mozkuror, ze feél mosdor agottú zehir goijjé, hé feél híbar ki, híbar sóbob de yían uore dalat goríbo. Darabtuhu ta'diban, tóile maine usko mara adab dene ke liye, ere lahu hoó no foribó. Usme ta'diban mafúl lahu hai, jo sabab zarab par dalalat karta hai, ziyán niki sóbob zarab uore ki goré, dalalat gorér. Buzí faillám. Tóile yala faiyé añára húlasa, mafúle bi, mafúle bi hoóde ammá Ruáingattú ammá akérottú ki aibó? Re aibó. Mafúle mutlok hoóde sinta buzí faijjum añára, mosdor óibo, mosdor agottú feél óibo de, feél loi mosdor ek maána óibo. Éilla mafúle mutlok, mafúle fi. Mafúle fi hoóde ammá zarfe zaman adde zarfe makan. Zarfe zaman, zarfe makan agottú feél tákde óile, ibá nosób óibo de mafúle fir benar uore. Éilla mafúle ma asé, mafúle ma hoóde war baade óibo, ze wa mar maána óibo. Éilla mafúl lahu asé, yó Ruáingattú ammár la, balla, lam uggúa maházuf mani fare de, lofzot mani loi de mafúle lahu hoó no zaibo. Héilla maána goródde óile añára ki hoiyum, mafúle lahu hoiyum. E mafúl hín beggún tákite age fail táa foribó. Age feél táa foribó, cicá feél, se feél adde cicá feél táa foribó, feél ógiya cicá feél óiye. E feél adde cicá feél ki táa foribó? Fail táa foribó. Fail baade mafúl ai faribó de. Fail sára mafúl ai no faribó. Buzí faillám, macállah. Te incállah yián yad goijjum de, Allah toufik dile.